Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora tarbe mugu mala asan, alhamdulillah, bala asan, bala asan, aijja 17 tarik 4 May 2025. Mora tarbe on somor media ziba asé, ibá loi na Mog bagi loi ek óinar ARSA ye balai goille, ARSA ye mani ki Rohingya koumore zulum gorer buli hoina fura duniyare on somor mediattún elan gore, tinor kessú hóbor loi. Butidong ma Rohingya kore koti zulum gorat asé, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gori ene hindilla kessú Rohingya só Bangla só mili enar Bormare kulo masaite zaile hindilla hono hoban Mog bagir torfóttu gireftar gori ene hindilla gota hilla 50 zonor uore monjito manúic ókkolore gosai di dinor kessú hóbor loi. Ar Bangladecor uggwá sáñti báiye hás gori ene hindilla mediar torfóttu interview goijjé, kar Rohingyar babote kessú hotá hoiyé de, inor kessú hóbor loi enar. UN Secretary General Bangladecor ma sófor goijjé de internet hu, ibar torfóttu hindilla Rohingyare pressure di de, inor kessú hóbor loi enar asé házir óiye. Morodor báin, hás gori enar on somor ziba media asé de asé, yar agottú hidin neka social mediar maze hindilla Mog bagiye kessú manúic ókkol Bangladecot foóñsibálla buli hoina, Bangladecot foóñsai dibálla buli hoina, kucíc goredde hindilla manúic ín Bangladecot anedde héçe. Oddók hotá ni murabite eriya Mog bagir torfóttu giyé hindilla 10 lak, 5 lak dóri thiañ loi. Last ot maze ARSAr báiyainde logot fai baade ARSAr báiyainde manúic ínore zaga borabor zeddúr foóñsai diya fore heddúr foóñsai di baade manúic ínore zeddúr modot gora fore heddúr modot goijjé. Ínore ya on somor mediar maze hoódde hindilla zin koum ókkolore mani ki zedún mani ki hindilla zulum ogaira gorer hindilla ARSAr torfóttun thiañ diyanar hindilla thiañ háiyanar hindilla Butidongottun Monduttun hindilla manúic ókkol Bangladecor ma foóñsai der buli hoina hindilla on somor mediar maze hindilla dhoilla bodhoilla gori kahani lekedde hindilla e dehá zar. Ehónor thaimot ma Mog bagiye hás gori na Butidongor maze zin Rohingya ókkol asé kessú kessú manúic ókkol farat zaito dileu ar kessú manúic ókkole hene bilor maze tambu bani enar hindilla hono hoban bilor maze háli hono hoban tarfalor tole ere, ere kessú kessú manúic ókkolor ekta zaga de, ar kessú ze Mog bagi 10 zon, 15 zon táke, zodi hoódde musolman 30 zon maze zaga dibálla ratta raké, sóli raké. Toi honókiyar ham goitte zaito no de, foroborti honókiya ze ham goríbálla zare zodi hoódde óile, tuáñra ham goitte no zato, tuáñra ham no goille ki háiba, zodi hoódde óile tuáñra zin meçittú kerodde meçi hái tuáñra foran baso. En óile tuáñrar dec no, Arkan hoódde no tuáñrar dec no, en óile Mogor dec, te tuáñra Bangali, Bangal, Bangladecot zogói buli hoina hindilla din bodin zulum ókkol gori gori Rohingya ókkolore mara dara goredde hindilla e dehá zar. Aró sáte sáte hindilla Rohingya ókkol zulum bordac gori no fare ze tarattú kessú kessú foisa asé, hítara hindilla Malaysia, Thailand hindilla hono hoban Bangladecot faraibálla saádde óile hindilla aró kessú Rohingya dalal só hindilla Rohingyar uggwá team banaiye de dalal iba, team iba só Mog bagi só fúañti mili ene hindilla hono hoban PDF só fúañti mili aró oinno oinno party ókkol hátiyar de ze party ókkol loi tara ham ókkol gori ene hindilla manúic ókkolore Thailandot foijjonto hindilla fargade de hindilla iyot dehá zar. Morodor báin, aró sáte sáte hás gori na Mog bagiye hindilla zulum gore Butidong hoódde nanor maze bar surote Butidongore háli goribálla fura zená moksód fura gore nan ói zargói. Kessú kessú Rohingya ókkole Butidongottún hono hoban bar dec ma foóñsai di felen, hindilla Thailand, Malaysia, Bormar hono hoban Rengumori kele zele dórai di felen. Ar kessú kessú Rohingya ókkolore far rodda hotá niya na heddúr ma bon gori raké enar, hono hala na háito no di, loito no di. Manúic ókkole saidh háto giri dóri dúr ma wácca tirecca zulum gori ki gori mari feler. Ar kessú kessú ókkole faror bútore ani ene eri diya na zagói. Last maze hindilla sáñti báiyainde zodi faiye, zodi hoódde manúic ínore Bangladec zare, zodi hoódde Bangladec foijjonto foóñsai dibálla ARSAr torfóttu hindilla manúic ókkolore kucíc goredde óile, last maze ARSA ye manúic ókkolore zulum gori ene thiañ loi loi ene manúic ókkolore Bangladec foóñsai der buli hoina hindilla goronor bútore hás gori on somor mediat de hindilla Mog bagir mediar maze lekedde hindilla e dehá zar. Morodor báin, aró sáte sáte hás gori ene Bangladecottu kessú kessú manúic ókkol hindilla mas mari sole de hindilla kessú manúic só ar kessú Rohingya só hindilla mili ene hás gori Bangladecot doriya ma mas maitté gile yó hindilla zodi Bormar hindilla hono hoban dhake dhake mikká zodi giyé fan laile, border sare giyé fan laile moto hindilla Mog bagir torfóttu manúic ínore duñrai sip bulle dóri ene hindilla uor mikká hátiyar ókkol solai na. Last manúic ínore domma dola gori fele, last manúic ín dóri loi zai ene hindilla Mog bagiye 2 din, 3 din, 4 din raké, 15 din, 1 mac raké ene last manúic ínore Bangladecor BGB r átor maze ani ene gosai dibálla Mog bagir torfóttu kucíc gore. Ehónor thaimor maze Bangladecore Mog bagiye beci bálai gori dahá de hindilla iyot dahá zar. Kiyólla hoile Bangladecor maze mas maitté zodi manúic ínore Bangladece óiya noóiya manúic ín ARSA buli thári ene hindilla ARSA buli thári ene Rohingyar háte dui ze party ókkol buli thári tara manúic ókkolore dóri fele last maze mani ki mas mariya manúic ókkol, híinoré loizainné Mog bagi zulum sita goré, lastot manúic híin ainné Bangladecor BGB r átor mazé gosái diyé de héndilla yó dahá zar. Gotá hailla héndilla 16 taríke hono hóbor héndilla 50 zon 85 foijjonto héndilla Rohingya ókkolore Bangladecot mari anar héndilla BGB r átot gosái diyé de héndilla dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí Bangladecor mazé zetará ehónor thaimor mazé zedún añárar Rohingya báiyain edde bóinain zedún Bangladecor mazé asé, Bangladecor refugee camp or mazé héndilla din bodin zulum gorí gorí kessú kessú manúic ókkolore kidnap goré, ar kessú kessú muk ókkol bani bani anar. Toi mane ki furan refugee, tui zodi nuwa register en hoi hoi héndilla manúic ókkolore zulum gorí gorí, kidnap gorí gorí refugee camp or mazé héndilla tiya foicá usól goré de dahá zar. Ar Rohingya ziba hátiyar de ziba party asé, ziba ARSO buli hoó, itarar torfóttun héndilla din bodin manúic ókkolore dóri dóri loi zai, zulum ókkol goré de dahá zar. Ar zetará zulum goré de asé, tará héndilla Amerikar torfóttun tiya hái anar, Amerikar mazé héndilla zin Rohingyar hodún muhálek ókkol asé de, ARSA re dei no fare, ar oinno oinno Islami mas iyare dei no fare de héndilla ARSA r hodún manúic Amerikat asé de, ítara Bangladecor mazé tiya der héndilla dahati gorá abar Rohingya ókkolore, ar hás gorí Rohingya ókkolore din bodin dóri dóri anar, ARSA supporter ókkolore loi zai zai héndilla kidnap ókkol goré, tiya foicá udár goré, ar betarare mari félai de héndilla yó dahá zar. Mara dóra báiyain, sáte sáte hás gorí anar Bangladecor eggúa media ye hoiyé de hás gorí Bormar bútore de Palestinor de héndilla Rohingyar mamala zodi hísab gorí saá de óile UN hoó de íbaye honódin Musolman hoó de inore ki no goré, bálai no goré. Aziya hono homan só, Musolman hoó de íba Palestinottu duk far, Rohingyar eçe yó duk far. Toi Rohingyar eçe yó duk far de nánalla bóle Bangladecor mazé aiccé de e Rohingya inore zodi añí hono homan UN or ziba, UN or hás numainda hísabe gorí ziba mokoror goijjé de asé hás gorí Mister Anthony Tohu, íbaye Bangladecor mazé sófor goijjé de, héçe bútore hás gorí no zodi saitó bóle Bormar hókumot gorí Rohingyare wafes di faitó. Thaim inottu Rohingyare wafes no diya héndilla hono homan tarár torfóttun héndilla aró mane ki tuáñralla ham ókkol gorí zaiyum bóle héndilla UN or torfóttun aros gorér. Hás gorí enar zin dhakor dhukor manúic ókkol asé, tará dec asé, inottu pec diya foribó héndilla Bangladec, India, Thailand, hono homan Malaysia, aró oinno oinno Laos, dec inottu pec diya foribó, dec inottu pec diya zodi hoó de óile Rohingya ókkolore wafes zai faribó de héndilla rasta asé bóle héndilla Mister Anthony Tohu r torfóttu yara utte héndilla refugee camp or mazé sófor goijjé, íba elan goijjé. Hono ette Musolman hoó de híinore bóle UN e ki no dibo, nizor wotonor mazé wafes zaibálla héddur ki no dibo, moka no dibo. Lekin tarattú no de zeddur power asé, decor nanore tiya goré na, manúic inore wafes di fare de héndilla gorí. Toi uddar zodi Musolman óiye zodi hoó de óile no de bóli héndilla uggúa Bangladeci mediar torfóttu hoó de héndilla dahá zar. Kiyólla hoilé ítara sukarai no saiyé de héndilla hono homan Iran, Afganistan accíl héndilla, hono homan Irak accíl, Iran accíl, aró oinno oinno dec ókkol héndilla ekkale mane ki héndilla refugee ókkolore beci zulum gorí ana, zulum sita gorí maijjil. Hé thaimor mazé UN accíl, UN e tará sahara di baade UN e tará ki no gorí no fare, basai no fare, lastot manúic ín ki óiye, mara háiye. Toi UN, ehónor thaimot zodi UN e, UN hoó de íbaye manúicore basai no fare, bos ítarare mane ki héndilla rakí rakí fura duniyattu bail di di, tiya loi loi na, tará feto bóra, ar oinno oinno ze refugee ókkol tarare hono bitta sóle eddur be, hoó de hátiyar sola di, tará hátiyar sola ki gorí félai, koum ókkolore furai félai. Mara dóra báiyain, hás gorí na Bangladecor mediar torfóttu hoitó sá de, ze Bangladecor mazé Rohingya refugee ókkol asé, ítarattú beggín onnanno uore mojbut on sa, Bangladecor mazé táki baade ítarattú training di anar, hás gorí Arkanor bútore goli anar, party ókkol bani anar, goli anar, hé hono homan ze Mog ókkol asé de, ítara genocide goijjé de asé, Mog ín loi din bodin mukabela gorí anar, nizor hók nize zodi loi no fare, etto din foijjonto héndilla hono homan Arkanor mazé wafes zai faribo de héndilla rasta nai bóli hoine héndilla mediar torfóttu héndilla elan goijjé héndilla dahá zar. Ar sáte sáte íbar torfóttu hoitó sá de Rohingyar mamala héndilla Rohingya zodi hól gorí no fare zodi hoó de óile ar hono dece, hono uggúa koume, hono uggúa UNHCR, hono uggúa UN, hono uggúa international dai, hono uggúa dhoilla bodhoilla dece, hono ekkán dece Rohingya zati hoó de íbare wafes nizor wotonor mazé zaibálla ki gorí di no faribo, eddur mane ki ham gorí di no faribo. Zetto din hátiyar dóri nize ziba Mog terrorist aijjó foijjonto marat asé Rohingya ókkolore góror bútore, etto din foijjonto ítara nizor hók no dibo, nizor hók nizottú ki gorí lowa foribo, mari ana lowa foribo bóli hoine héndilla, íbar torfóttu héndilla fura duniyare elan gorí anar mediar torfóttu hoó de héndilla dahá zar. Mara dóra bái, hás gorí na hakikote sailé íbar hotá beci cúndor. Íba hoitó sádde Arkanor bútore zodi añárattú zobin lager, zodi hoódde añára Rohingya beggún báiyain beggún ettefak ói enar refugee camp or mazé train di enar, hátiyar dóri enar, Bangladecóttu Borma goli baade Bormar mazé mari enar nizor hók lowa foribó buli hoói endilla hoódde endilla dehá zar, ar hákikote saádde óile hotá na sóiyi de na dehá zar. Morottor báin, aijja añár hóbor óilde dúr, onora faredde video beci beci gorí share goríba, take fottí uggwá báiyor hañsé aijja héndilla gorí anar. Ar zibá inde subscribe no gorá faredde óile uggwá subscribe goríba, nizor hókolla zodi tíaiyé zodi hoódde óile nizor hókolla tíaiyé nor, Allar rastar maze jihad goijjé hén zodi óile manúic ki óibo, cóhid óibo. Te hétolla de morottor báin, ar hár uggwá bái nizor hókolla tíaiyé nor, refugee camp ot asé ítara, onora Arkanor bútore zaiyé nor héndilla Mog terrorist ókkol loi mukabela goríba, añárar torfóttu acá gorí. Morottor báin, aijja añár hóbor óilde dúr, onora faredde video beci beci gorí share goríba. Zibá inde subscribe no faredde óile subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.